Kikin ni, September 13. Tuni sim ding, Paikhiatna lian 16, a neu 11 pan 16. Tua ciangin kei pen Topa na Pasian uh ka hihna na thei ding uh hi, ci-in a ci hi. Paikhiatna a lian 16, neu 12. Hehpihna koi ah? Nightbird ci-in ama mipite na sap laphuak lasa Jen Christine Majewski in 2021 kumin a minthang TV talent show khatah pahtawina ngah hi. 2017 kumin nawi cancer natna hangin zatui tawh a kibawl ahi hi. 2018 in cidamin zato tuak hi. Khualkhawng zin kipan hi. Ahi zongin kha thum khit ciangin a natna hong suak kik a, gimpih mahmah hi. Tua kawmkalah lamdang takin cancer om nawn lo, damta hi ci-in zatoten tangko hi. 19 February 2022 ni-in Nightbird sita hi. Natna tawh kilailai sung tengin kum 10 tampi sung Israel-te a gam mangsak, a ngette pia loin a nget lohte a piazaw Pasian kiangah thu a ngen ka hih lam kei le kei ka kiphawksak hi. Zingsang simin van panin hehpihna an pia-in, tua pen Israel-ten manna ci-a, hih bang ahia cih khiatna nei hi. Kei zong hehpihna bel om mah ven, koi-ah om mawk a leh ci-in tua dotna mah ka dong hi, ci-in lai na suah hi. Paikhiatna tangthu in Pasian hehpihna kilangsak hi. A masa-in an na kham ding uh hi, ci-in Israel mite na kamciam hi. A nihna ah a hehpihna in lamdang hong sasak hi. Bang hi mawk ahia cih thei lo uh hi. Hehpihna pen ei ngaihsut tawh na kibang lo thei zel hi. Ahi zongin hehpihna mah na hi veve hi. Israel-te adingin zingsang manna hi a, Nightbird adingin a lawmte piak puanzapi le a nu itna khut ahi hi. Pasian hehpihna in koici bangin lamdang hong sasak hiam? Tua hehpihna pen nang adingin bang tawh kibang ding hiam? Hehpihna dim Pasian aw, nong hehpihna hangin lungdam ing. Tua bek a zong den dingin hong huh in. Amen.